Belum masuk ya kontrak Emang masih kontrak ya? Belum dapat ya? Sama siapa angkatan lo? Alkar malah udah dapat. Belum ya? masih pending sebulan lagi, bulan depan ya. Bukan video WFH lah di rumah. Masuknya Jauh. Belum dapat ya? Sama siapa angkatan lo? Alkar malah udah dapat. Belum ya? Masih pending sebulan lagi, bulan depan ya. itu 15 juta. 15 juta. Nah, ini guys, taman di kantor pusat BRI ya. Ini ada taman burung, banyak sekali burungnya sedang berkicau. Kita apresiasi BRI pusat yang dimana kantor pusatnya ada taman cukup asri, jadi sangat memperhatikan lingkungan di tengah gedung-gedung pencakar langit. Ada juga taman ini, ada burung apa aja? Cendrawasih, Cendrawasih, nah ini Bio, ya. Jalak Bali, Jalak Bali juga ada. ya. Lalu itu toh, Ya, lalu itu ada lagi. burung bangau. Burung bango juga ada. Nah ini guys, burung bango juga ada ya. Di tengah hiruk pikuk Yang kuning itu celolong. mana? Ini cukup sangkar burung terbesar ya. Burung cendrawasih yang paling atas. Nah ini guys, Anda berkunjung ke kantor pusat BRI Jalan Sudirman Jakarta Pusat, ini bisa menikmati berbagai burung di teras kantor BRI Pusat. Ini dia burung-burung.
Keren. Kantor pusat PR ini ada taman, termasuk juga burung-burung, berbagai burung dengan suara yang sangat merdu. Ya.